Merhabalar. Bugün öksürüğü anında kesen mucizevi bir macun hazırlayacağız. 3 yaşından itibaren çocuklarınıza verebilirsiniz. Bu macunun özelliği öksürüğü anında kesiyor olmasıdır. Bildiğiniz gibi koronanın hayatımıza girmesiyle ne yazık ki geçmek bilmeyen hastalıklar da peşimizi bırakmadı. Koku tat kaybı, eklem ağrıları, bağışıklık sisteminin çökmesi ve sürekli var olan öksürükler bize miras kaldı. Çocuğum bir yıldır öksürüyor, çok uzun süredir öksürüyor, alerjik bir çocuğum var, bu nedenle öksürük bir türlü geçmiyor. Bir hafta okula gidiyor, 3 hafta evde hasta yatıyor dediğinizi duyar gibiyim. Öncelikle endişe etmeyin, ülke olarak genel bir salgın haline yaşıyoruz. Hem siz hem çocuklarınız çok fazla antibiyotik ya da ilaç tükettiyse buna alternatif olarak şifalı bitkiler ya da macunlar ile bağışıklığını güçlü tutabilirsiniz. Bu videomuzun konusu da geçmeyen öksürükler. Bunun için çok basit bir macunumuz var. Hemen onu hazırlayacağız. Burada 2 yemek kaşığı bal var. Çam balı olabilir, çiçek balı, ıhlamur balı, ne varsa hiç fark etmez. Balın içerisine 1 çay kaşığı karabiber ve 1 çay kaşığı toz zencefil koyacağız ve kıvamlı bir macun hazırlayacağız. 2 yemek kaşığı bal ölçümüz. 1 çay kaşığı karabiber. 1 çay kaşığı zencefil. Bunu bu şekilde karıştırarak macun kıvamını elde edeceğiz. Gördüğünüz gibi hazırlanması oldukça kolay. Zencefilin kokusu ve karabiberin kokusu harika bir ikili yarattı. Balla da birleşince macunumuzu hazırlamış olduk. Şu şekilde yoğun doku elde ediyoruz. Şimdi bunu macun kıvamına getirdik. Bunu ne zaman tüketmeliyiz, nasıl tüketmeliyiz bunu anlatacağım. Özellikle kriz gibi gelen öksürüklerde hemen 1 tatlı kaşığı bunu yiyoruz ya da çocuklarımıza yediriyoruz. Şu şekilde 1 tatlı kaşığı. Boğazımızı karabiber hafif yakarak geçecek. O kriz anında, öksürüğü anında kesiyor. Günde 5-6 kere yiyebilirsiniz. Çocuğum bunu yemez, yedikten sonra ağzı yanıyor diyorsanız şurup veriyor gibi kandırıp verebilirsiniz. Ardından hemen su içebilir. Çünkü karabiberin yakıcılığı var ve suyu içtikten sonra karabiberin yakıcılığı gidecektir. Ama siz mümkünse su içmemeye özen gösterin hemen ardından ki o boğazınızdan böyle akarak gitsin. O şekilde öksürüğünüzü anında kesecek ve etkisini gösterecektir. Bunu deneyip yorumlarda deneyimlerinizi paylaşmanızı çok isterim. İhtiyacı olan herkese şifa olsun. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.